Desde a principio implementa el Departamento de Educación con el K-12 program, en particular el abrida del Senior High School, ya contribuye este para montón de mga maestra y trainers desde la privado escuela, man apply y cambia para el Departamento de Educación. A según con el director regional del TESDA, Lorenzo Macapili, ya que de razón para tiene shortage o falta el número de mga trainers na privado escuela, quien ta insinya bajo na TVET program del TESDA. Cuanto según del mga certified TVET trainers, y encontra también trabajo na otro nación donde ta ofrece más grande salario. Este resulta para cuantos del mga privado institución el queda problemado este mga tiempo. Sí, falta kita mga trainers kay sabi to tiene anda abroad, tiene an change career, y tiene también ya anda na DepEd. Ta ofrece kanila buen salario. Well, that's part of their kwan, plan. Greener pasture también sa dila. Pero that's a challenge on the part of TESDA. At the same time, it's an opportunity. Pero ta respeta según el TESDA con el decisión del mga trainers para transferir na otro institución. El costo según ahora ta hace mejoras el TESDA amo para producir y man-train certified TVET trainers que el man deploy na mga privado escuela. Ta invita según el TESDA con aquellos quien college graduate o BS Education graduate quien tiene deseo na programa para man avail con el scholarship ta ofrece el TESDA. Ay, tiene kita trainers training program. We will coordinate with Zamboanga City State Polytechnic College. Baka tiene sila mga graduaw BTTE, aquel Bachelor of TVET Trainer Education, Teacher Education, y aquel mga BS graduates que tiene potential queda, quiere queda trainer, then we will train. We will offer a scholarship program for them, or we can run another program for them, even not under the scholarship program. So it could be a way of TESDA to share our resources, and then other partners, meaning the TVI Association, can also share the resources, come up with a project, and run a trainers training program. Según la TESDA, el falta número del mga trainers, uno según la posible razón porque tiene cuantos el mga escuela ya queda non-compliant base na un technical audit ya conducía a la oficina central. Actualmente te espera pa según el TESDA Region 9 copia o report de la oficina central acerca de la lista del mga escuela que non-compliant, a ver puede sila con este chequea y asistí. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.